biang thangbai ka ano chakap sa khanpai bai gra de kam khanya ro biang thangbai ka bufuron chimi phongai mane chakap sa phanchi manang yakho jori kam khanya ne sala an bagai chakap sa talang thang de hinai pa saus komya bwsa usukang hamjuk phainai berese tini ani nogose ano se order rei kok sajak tongra di nonang oboni sikhadak tinori payana pa nang sakap sa sanam tuna sa asakale ro haida busuk saljuk khainai la tabuk khana ni chimi ano phungai siri no sa kapsa ke sanami di phaidi te di borong kha hangke no maimi mumi chotore di mana nangnai ani samung no ঠিক মতে খালায়া হাঙ্কেলে ফিয়া আংলে হাইনো কুতুকনাই যাচ্ছে খুব কাহাম কে সামুং খালাইনানে তরাই খালাই দি বুঝি খানা বলে থানি তাবুক মাইমুই সংহইছে দে আকন বাসৈ মাইসানা ফাইছিদি আং তাবুক মাইসানা থাংমাंगलाक কাম খাইনাইनो সাদি रुमो माइखुरि तुनिरि दिहनै sak no moharani hini sewan suk tongkhana belau beriba tongra di nanang nai siksi tongkho o kevin ani tongmung nukjagana kai jagai to pai kha bose o bihile salbrung no sanani bai sajongnani umang se biji ngai to ok thaijaban je kaham ka salai maya bobai solaka bino to morong no naisigi mang tong nani salni salram dai no phas phaileya ofison dong sima jau phungai amsuk salchugui thangka tamasi nongni hamsuk katalba thuman basaya khoda tambu mabu phasong bono kisaphano phwrwngmung rohliya detama kaijagui thangka ke bokra songno go bahai ke tongoinani amti rongno ba bumabu phangai kisaphano phwrwng rohliya na de bono I nang thikong no sakama se kaijak phaiporoni singomeo brei moharani sekai tong mani samong tomong sabano khalaya ulta se pa bono order rei kong sajak ano pojonto order rei kok sajak obri acha bode order rei kok saitong tongra di koijon se samung khlainai hamu chin nogo borok nang dini joton khoroksa ke sai rohwana samung khanya ni teita phaiji di hinai naigara na tabono bo sa bono asuk order rei kok sawi tong ma maituk tam joto nombuk sa mamang khosa maimu yok songjaya kode saljuk khambile angle maisokui tongkha nang mayok hika hingke sungtam khlainai sa mayok hika hingke ma songoi sai dita kaijak phaiboro ni simi thuo chao otong go khemang tong khambile tabong ni simi ke samong khlai sirida sabono salbrum maimu yok songoi sare na sa ang maimi songna nangnai ang maimi rok songna rengya bile ang baiki songnai samung khainai rok phaya haide dini hangke ang bono kol khai ringana jana marnai rok kisa tui phaidi hinai sade tamo khanagra di yangsi nogosi maimi mumi kisa phanchi songja korei abono nang office ni phaika hangke kisa anbagai chama manai rok tui phaidi do ang tini kisu sa jora phanche phatar no khonani jora maya asuke office samung kobangma no ba ang te salda mulo sa sokpai nai nang saijong songjagra di maimoi ma samung khainai rongno phaidi hini sahori baidi bobo tini office ni phaimaya hini sahoro ang lota phaibai siri hini mana khlai riu aboni bagi workte phaigalak nogo hamju katal sokpai ka sajogoi chawi nangai haino time pass kai tongnan bagai simia sak no onok ni moharani hini de wansuk je acho goi joto samungno buina dagewoi tongnani am tekhe chole galak tabung ni simi khana de onok ni joto samung joto nin thani daito jengchi ni chamung songoi chai pai kha nungsana muchunga angge tabuk saksang no songoi chasidi 2 sapta jora riu nono o 2 sapta jorani bisingo nung maimi songnani joto swrwngmung pai maya hangka hingke nung tei onogo tongna nangliya nin nogo no taisa kifili thangmangkha pa ana samse ke sak nangya khe kutukjak
tongra dian besai no tabung no kol khai sai ri grano Bumani kok no. Hello, nini ama ano khai lang kasi kutugu. Tei nong ni samung bo joto na ano mangsi khai di hinu. Saimano ang an ma kena no sawai tone rijak tei ang bo hini no gosi paijak tabuk nong samung khlai na khlai di khlaya ka khlaya nini icha jaya ka jaya pan thui pan tong ni ano bar bar kol khai khai or disturb tak lai jani samung kabang ma tong an ma ni kok no khana oi nang chole na nang nai chin no ko hongke obona ni pai tha kok Obani ke balu tamang ma kalai kha tam khalai ne ang tabuk mayo khima bo bohok si sare re ngi tong kha nai nai gana ganti no go tam songjang nai tong songai de man no mongsa se aya oma ya yuk khambai ka oma mo tam songma kalai kha ang mono bahai ki sanai yang mayo khima bo belai jalang ngi tong kha obono phano kisa chai mari sinai kha tini bai koidin se ngi tong kha ta phojanto mami kaham ka songmaya ko haida lachari ki chafano no thani nokuna kuni joto no pharoi poriskar khlai ri bedi ani ma bo ano mungsa samung phanje phwrwng ro horliya abona ang bo rungliya ang bo swrwngliya ang ba sikla puro haino tongo chawo berayo khaino tongmani tei ganang no kai ro hoka wansugui tongmani sikla puro ni haike no tongthoto khe tongai samung humung khaina nangya khaima tongana hnai tabukle ang mangsi bujuk samung khalainani nang tongkha joto ang mangsi ma khalayo haifano se kaham ke maimui rok mase ma chaya ngai tongkha terai phuru ni simino ani ma bo khumni bin ma haike samung rok phwrwngoi rika hangke tini ang saijung maimile kaham ke songai chawi tongmang khamu yang si khona grodi hindi charai nyoro thangoi pera le phayo no bono botui phayo no sanglai saldam tong thang bai tong naila kailai pandang mani bosuk balokha thangjak ya doa kon hindi ta hangke ba thanglai phaya na norok tini chinno beraina phaika chungbelai no chajakha haifano chini hamjingno norok belangna himmani kokno wanchuka hangai kisa tongthok yangai tongkhata aw chini hamjuk bo chini hamjuk liya tabuk chini sajak ngai paikha sungno bosuk se naikoloi tong bo bono bahai ke chung rohnai abono chinta kai kai tongthok yangai tongkhata bothang paika angkele chung ekdom tongthok ya angsungai ta o ongkhable hingke ba apni songmo himchirita chini oro salai saldam tongoya koi phailai di belai no tongthok nai chung norok chino jagao beraina thangka hingke bahai thanglai de tam achuk kanangle kaham kok no bele hingkai ba hindi ta thangai beralai phailai anta khare khanaka ayang ne tabai ne basai khai bosajung ni nogo thangka pu bosajung no nahari nani hindi chung bo thangai chini bosajung no nahar phailai grana je kailai barin di no nong ni nokhor thangmani chung bo thangai berai jagya tei bobo berai phaimaya kho hindi chung no thangai nahar phai siwano doa kon hindi ta hangke ba tam sama kulu tam nang nokro hui tongkhasa nong nogo ba gobang ma muni tong blasa ta muni tong to tei nong osamorong no khlai tongma klai kha ma kuno muni mana kre khorak sapan kre tabuk joto muni no no ta phaidi hinai sajak tabuk ni bosajak mangsu onok ni joto samong khlainani nangai tongo o sokpai lai khanorok belai no chakha sokaya hingke bono saijung no nogor hona hini wan chugui tongmani norok betamo norok ni bosajak no sigla tongpro mungsa samungpan phwrwnglai liya de tamo bahai kisi sa mai tuk sap songnani phojanto se rungya telang thani norok ni bosajak no mukhungni jotto samung humung phwrwngmani ulo tuni ri phaide rungya hangkele tei onogo hapaina nangya himchidi makulo nogo chungbai himchidi nini manai khwnui rok dabai di chorai no tui to nogo phai pe lekha
Tabule tei tam khalai sinai. Ani bwsajokno nogo tei rosero holiya. Nangkha hingke ang tei waisa kai rifinai ani bwsajokno. Ma tabule nimo kitsa phano lachinani nangkha. Amsuk jora kolokma nang ano swrwngmung sapan phwrwngya. Aboni bagwino tang dini dosa kotoma manjagui tong bile. A Kokborok nole nang wansugui kitsa phano se wana jagya. Teisa ano kainani se nang wansugui tongkho. Che ma ang tei nini kok khanaliya tabukle. Yong burui nang ano tinini simi nukhungni samung humung rok kisa ano phwrwngui ridi. Nangagi khumno phwrwngma haike no ano bo phwrwngui ridi. Tawana di ayong ang no joto no phwrwngui riwana. Nungkhai ba ani bwsajok ya diba. Ang bono no chubawana manai samung khlai thaniwo. Joto no nang rwngui thangana datino. Hindi akon ganti nogo ang no chikon mikon samung joto no phwrwngui riwana. Rungkha tabukle angbo joto samung no khlainani tabukle angbo bwkra bari bo thangui saichung no joto samung no khlaimani sinai ano na kari risidi makulu ani bagui no nang tini amsung malanya klaisu angno no mungsa samung phano phwrwngma kwrui ni bagui no nang tini buini nogo samung rungya rok ni kutukjangna klaisu tabukni simi angni ni bagui suriwana bwkra bai tei lachimung rok pai rijakto tei khum haike na nongbo nukhungno thamthum ke toni manani ongthong honai.